Ymunwch yn ni ddydd Gwener pan fydda i tu ôl i'r llen rhaglen Dolig Doctor Who. Fan hyn yn y stiwdio seren BT Sport Sarra Elgan. A newch yn siŵr bod chi'n gwylio er mwyn gweld sengl Dolig yr X Factor a tag. Mae'r hi fi'n Dolig na yn y bag. Tag ddydd Gwener am 5 o'r gloch.